өнөрлүүнү коргогонуң, өлкөңдү коргогонуң деп айтылат. Ушул жерде Республикалык Айтыш коомдук фондунун Төкмакындар мектеби бар. Ошол мектепте Кудай буйруса улантып келатабыз. Ошол жерден жаш шакирттерине кезек берели. Эл акындар чыккандан кийин жөн акындарга кезек берели. Республикалык Айтыш коомдук фондунун Төкмакындар мектебинин окуучулары Бекзат Туралиев жана Рысбек Көлүбаев, анан катарыбызга жаңы кошулган Таластын жигити Элмирбек Бейшеналиевди тосуп алыңыздар. Келиңиздер үч акынга колдоп, колчап, дем берип отуруңуздар акындарга. Үч жаш акын бүгүн Элмирбек ортосундагы жигит Элмирбек Бейшеналиев деген акын бүгүн тушоосун сиздер менен чоо кесебиз. Келгиле жигиттер. Komuzdu kayırıp şaşpayın, sizler kol çapsanızlar başlayın. Hemi bir uluğun ekik içine, mına biz çıktık eldin içine. Bala gezden başvurduk babalardın izine. Hemi kılıçta ötkür Bekzat dost senin kıl kıyılat mizine. Bugün tökörleşip göreli mınday 4 yaş ulu kişige. Biz dağın oğoy emespis, 1,5 litre kan kuygan bittin içegisine. Talastan gelgen ağamdın taş talkanın çıkarsak tacriban ertengisine. Hemi karamay çok gönülge, ağa sen kaltıra meyli titire. Sebebi bizde karışkır üçün bari bir. Kartan koyu, caş koyu, kan cuksa boldu tişine. Ayırız bekardağım, arkıl kepti sayradın. Elmirbek'te yağama emne getişti gayradın. Eski alıp koyolu, eki koynuk bolsa da bizden erte jırtıp kalganın. Bol boso çamam jet etmenin damunun çaynatuğa barmağın. Ansız da kızına jetpey ötkönde, kıcalat bolup jürdele bul kıyla söz kılıp armanın. Joşultup gözden jaş tökkön, jogotkon töдөй taylagın. Oşondo boş eken jün munu dep borum orup kalgamın. Emi gekete verip neteli gelelek munun gezegi. Gölküldөгөн göveldi görelek bolçu ezeli. Asıla berbey Rısbek аңдайлы anı sezeli. Başынан sılap ağamdı balada yerkeleteli. Turguzu alıp ortogo tuşosun birge geseli. Talastana yakındarga janaşkam. Akındığım açıldın Aytış fond bergen sabaktan. Жаңыдан çıktım sahnaga жаңылдырба жараткан.
Elmirbekте ağasın bul ekinin boldoy talaşkan. Görüp turgun meni dep kogala kılam seni dep bular köp aytıp öttü sanattan. Özüңdүң er oylosоң özgөнү ser oylo deyt indiler kavarың jok koңajакtan. Omur olup kaldыңар oң ele bolot ekөөңdүн oozуңдун oşkoy karatsam. Haylanayın böböktör ağasına jölöktör. Kızmatın kılıp elime kırgızıma gerektir. Tuşomdun ay menin kesem deyt mınday sünnötkön oltur elekteri. Süyüden ıza tarttım de oy ekөөңө kaçan ayt delem. Bolgon menin çınımdın Elmirbek menen Temirbek dostoruma leň aytçelem. Uzaka varıp toktoysun ulagadan söstün şar ekөөң uzun kulak okşoysun. Kızdın jayın koygula kıçıkı sözdü joygula. Süt oğuzundan gedelek ekөөң dale men üçün süt emgen ulakı okşoysun. Анда Рысбек, жооп бер. Улағадан сөстің шар ушақ чығылдың жанатан. Ой ушул айтқан сөзіңе аға ужуткансып баратам. Биздин узун кулак балдар деп сенин укмуштур ага яшаң. Аны биз кайдан билмекпиз. Ачып алып оозуңдун ар кимге ушактабасаң. Эмиң ашканда жашым экиден айрылгам араметимен. Олтура элек деп сүннөткө бул оёнум болду зекиген. Göz yaşım akkan oşol gün ağa gönüme katı bekigen. Akselde çen kişini azırda görsem bekinem. Kayralgan bıçak görgönde kan kaça düşöt betimen. Kıskası kargaşaluğun oşol gün çın aytam kargan çana getpey desimen. Үрүсбек салдың ойлорго ызага көнүң толгонго. Эмдөнүн кели учуру экиге жашың толгондо. Мага мындай туюлду мандем бар окшойт молдоңдо. Кармап турган бычагын кайрак таппай жоңгонго. Çaması moldo kengdin kolunda mokok bıçak bolgongo. Bul kapkara bolgon balaga bolo veret dep koygongo. Artta kalgan aluçur ançalık oylonbo Rıspek oylonbo. Men korkboy turgan eldenmin, korgol çıkkan jerdenmin. 99 tozoktu togotpogon eldenmin, antkeni tokom çıkkan jerdenmin. Senin 4 yaşta görgön korduğun 4 kaytar açuvadı töölörünдөй gerbendin. Sen ölörçö korkkon moldogo men özüm basıp kelgenmin. Kalagan жерден keskindep kakayıp durup bergenmin. Ey barakelde. Begzatinim aytkanın ay bul bermettey tunuk gepter go.
Momposu verem dep koysa bul moldoğun özü jetken go. Momposu yalbay moldoğa bul momposu verip getken go. Halemin respektiki başkaçan ızadan japa çekken go. Jelkeden sүйрөп alparıp bunu 7 saat boyun ezgen go. Jetin ölçöp bir kespe, kokuy bir ölçöp jeti kesken go. Hemin anday sözden çetteyli da yançalıka getpeyli. Asıla versek moldoğun alparıp gayra kespeybi. Mından ağayın kırgız el turat alacağındağın esteyli. Tuşanmışım çeçildip, tuşom jatat kesildip. Akınдар ösü alsın dep, atayın jürdüm bekindip. Ekön ötkümürök bolgula, örüktöy bolboy ezilip. Men dagımına buyursa, ağlıda yakın bulurmun. Atağım jurtka sezildip, andan assam buyursa, Elmirde yakın bulurmun. Etim tolup jetillip, algaçkı çıkkan baladan, albette getet çekillik. Ağaçayın katamdın atpay jurtturgun geçirip. Hemin alamandı çağıtkana, yatağı kılım garıtkan. Arkatasın Arslanbek akılman oyçul danışman. Asılbek ustad bulgunun azusu karı Sarıstan. Men kadimkin Elmir Zalkardın karmavay kalıp koldorun kavırgamsızdap kayışkan. Kayrıktı jöndöp çalalbay kakalıp sözden tavalbay. Karaylap turgan jagımda Karacağ ustad Asılbek kareke jalın tağmızgan. Buyursan Aktay mümütüm bul başım bütkön namıstan. Ustadım balası oldun Elmir'dim batası candı bayetkan. Mendan ongusun alsam uluğunun uğular ünüm alıstan. Bardık eldin aldında babedin de bata ver. Ustadım bağıtım bolsun jarıktan. Ey barakelde. Elmirbek Beyşenaliyev жана Бекзат Туралиев, Рысбек Көлүбаев. Алакан чагып коюңуздар. Балдар бата сурап атат. Сиздердин ак батаңыздар болсун. Ушул маңдайыңыздарда турган 3 жигит Арыстанбек атабыз айткандай, эрегиш чыкса элинде элчи болгон акын болсун. Эл журтунун генчи болгон акын болсун. Кургак жерге тамчы болгон акын болсун. Ууруларга камчы болгон акын болсун. Кара өзгөй болбой, калыс болгон акын болсун. Кошоматтан алыс болгон акын болсун. Бар болгула жигиттер. Өнөрүңөр өссүн.